أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 87 من دروس فقه السنة النبوية. Ass-agi, imir Ṛebbi subḥanahu, lɛunwan n dders: عيد الأضحى أحكام وآداب. Ma kan teḥṣam, nfeḍ ass-agi nkemmel di موضوع الاقتصاد، بالذات في موضوع التوزيع، قواعد وحكم، قواعد وقيم. ولكن مادام tusa-d lmunasaba-agi, مناسبة عظيمة في حياة المسلمين، وهي عيد النحر وعيد الأضحى المبارك، لابد ilaq ad yili dders في الموضوع. لذلك الموضوع هو إن شاء الله اسمه عيد الأضحى أحكام وآداب. Ay atmaten, tazwara, ad iniɣ, Ɛid Laḍḥa-agi yusa-d deg yiwet n lɛibada, deg yiwen n lmawsim. Lmawsim-agi deg-s عبادة عظيمة، اللي هي عبادة الحج، الركن الخامس من أركان الإسلام. طيب، هذا الركن yusa-d في شهر ذي الحجة. شهر ذي الحجة، am akken teẓram, llant أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم i ɣ-d-ibeyynen فضل هذه الأشهر، lechur-agi yeɛni n lḥeǧǧ, Cewwal, Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa. بل هناك نصوص ɣ-d-tbeyyent lqima n العشر الأول، 10 أيام timezwura n Dhi Lḥiǧǧa. Lɛulama xedmen lmuqarana gar 10 أيام-agi timezwura n Dhi Lḥiǧǧa akked 10 أيام tineggura n Remḍan. Yeɛni, acu lferq gar-asent? Lhant i snat. Lhant i snat, walakin lferq annu 10 أيام tineggura n Remḍan, tigal-agi sɛant lfeḍl s wuḍan, بلياليها، وخاصة deg-s ليلة القدر. Am akken teẓram, ḥadit Nnabi عليه الصلاة والسلام, yenna-d: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. في حديث آخر, yenna-d: في الوتر. Yeɛni, ليلة القدر melmi ara tili? Imma 21, ليلة 21, ليلة 23, iḍ n 25, iḍ n 27, iḍ n 29. Ṣafi, ليلة القدر, Ṛebbi yeqqar-d: خير من ألف شهر. Ṣafi, tuɣal 10 أيام tineggura n Remḍan sɛant azal meqqer. D acu n ssebba? Imi tella deg-sent ليلة القدر. Ṭayeb. I 10 أيام-agi timezwura n waggur-agi i deg nella tura, Dhi Lḥiǧǧa, d acu n lfeḍl i sɛant? S wussan, mačči s wuḍan. Ma ara nexdem, yeɛni, دراسة مقارنة. S wussan, mačči s wuḍan. Axaṭer deg wussan-agi, am akken teẓram, yakk الأعمال الصالحة ara yexdem wemdan di 10 أيام-agi timezwura, sɛant lqima tameqqrant, sɛant lajer d ameqqran. U daɣ deg-s يوم التروية, اللي هو ass-agi, ass-agi يوم الجمعة, ass-agi isem-is يوم التروية. I wigad yellan deg uxxam n Ṛebbi, lḥuǧǧaǧ. Wigad, matalan, وهو أول يوم من أيام الحج. D ass-agi i d ass amezwaru seg wussan n lḥiǧ. يوم التروية, ass-agi lḥuǧǧaǧ ad ilin di Mina, di Mina. U daɣ lfeḍl wayeḍ yettban uzekka, azekka اللي هو يوم عرفة. جميع الحجاج akken ma llan ad nnejmaɛen في موقف واحد، وعرفات كلها موقف كما ورد في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-d: الحج عرفة. Bac ad ɣ-d-ibeggen الوقوف بعرفة ركن من أركان الحج. Ma yella yiwen ur yeḥḍir ara azekka di Ɛarafa, lḥiǧ-is yebṭel. لذلك Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-d: الحج عرفة. Ṣafi yawm Ɛarafa d ass yesɛan lqima tameqqrant, ama i lḥuǧǧaǧ, ama i ɣir lḥuǧǧaǧ. I nekni yellan da, neɣ anda nniḍen, ad nẓum yawm Ɛarafa. Ṭabɛan, للمستطيع القادر. Mačči d lferḍ, mačči d lferḍ. Walakin Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yebeggen-aɣ-d fi lḥadit ṣṣaḥiḥ: أحتسب أنه يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Meɛnetha, mi xedmen un projet d'investissement akked Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Yiwen wass, ma tuẓameḍ li huwa azekka, yawm Ɛarafa, ṭayeb, win yuẓamen ussan-agi yelha, yuẓam seg wass amezwaru di lḥiǧǧa alamma d azekka. Yelha, win yuẓamen d letnin d lexmis, yelha, win yuẓamen ass-a d uzekka, yelha, win ur nezmir ara yuẓam kan azekka, daɣ yelha. على بالي ربما تسمعوا بعض الكلام يقول لك إفراد يوم السبت بصيام، نعم، في سائر الأيام، ماشي في يوم عرفة. Deg ussan wayeḍ, wiyaḍ, ur ilaq ara ad tviziḍ le samedi weḥd-s, neɣ lǧemɛa weḥd-s, ad tuẓumeḍ weḥd-s, xaṭi. Walakin ma yella yusa-d Ɛarafa, ṣafi azekka, win ad t-yuẓum, ad t-yuẓum s nniya n Ɛarafa. Ur t-yettuẓum ara d nniya ad yuẓum ass n ssebt weḥd-s. Ata, anda i ttuẓumen ṣṣiyam Dawud, llan lɣaci ass-agi ttuẓumen ṣṣiyam Dawud. Yeɛni, yiwen wass ad yuẓum, wayeḍ ad yečč. I ma yella ass-nni deg ara yuẓum yusa-d lǧemɛa, normal, يجوز له, i netta. I ma yella yusa-d ssebt, يجوز له, i netta. Lidalik ay atmaten, mecruɛ kbir, yiwen ma yuẓam yiwen wass, li huwa yawm Ɛarafa, azekka di lehna, ncallah, ad as-yeɛfu Ṛebbi, ncallah, aseggas iɛeddan akked useggas i d-iteddun, ma ɛada, yeɛni, ma yella deg gar-as d bnadem, ṭabɛan, ma yella yiwen yessexdem axeddam ur t-ixelleṣ ara, ur s-iqqar ara uẓum ssebt azekka, ay yeɛfu Ṛebbi, xaṭi. Xaṭer winna yettalas-as tidi, yettalas tidi. Alors, رد المظالم, neɣ حقوق الناس، حقوق الناس لازم الوفاء بها ولازم أدائها، لأنه هذا لا يكفر، يعني، الذنوب التي بينك وبين الناس. Ṭayeb, acu ɣef lxir, i Lɛid Laḍḥa Lmubarek, yusa-d ussan-agi ɛzizen, ussan-agi ɣlayen, ussan-agi ɛlayen. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, fi ḥadit Anas, asmi iruḥ Lmadina Lmunawwara, mi ihujer si Mekka ɣer Lmadina, yufa imdanen dinna, ahl imezdaɣ n Lmadina, ad leɛben deg ussan-agi, sɛan yawman leɛben deg-sen, ccɣel di lɛid, lɛidat. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yas: ما هذا اليوم؟ D acu-t wussan-agi, di lxir, ad tleɛbem, ad tɛeggidem? Wagi d lǧahiliya, ṭabɛan. Nnan-as: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. Di lweqt n lǧahiliya, mbeɛd Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yasen: قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. Yenna-yas Ṛebbi subḥanahu, ibeddel-awen ussan-agi sin lɛidat yesɛan lqima tameqqrant ɣer Ṛebbi subḥanahu, Ɛid Laḍḥa, di ara nɛic ncallah s tazekka ɣer Ṛebbi subḥanahu, akked yawm lfiṭr, Ɛid Lfiṭr Lmubarek, i d-yettasen di lxatima n waggur n Remḍan. حديث صحيح أخرجه الإمام أبو داود. Tura nebdu awalen, tlata temsal i yellan, xfifit, tamezwarut, العيد والعبادة. العيد akked lɛibada. العيد والعبادة، ألف. صلاة العيد. D acu i ilaq ad nexdem deg wass n lɛid? Ad nẓer ṣalat lɛid. وصلاة العيد سنة عين مؤكدة. Wagi, yeɛni, طبعا عند باقي العلماء واجبة، ولكن عندنا في الفقه المالكي هي سنة عين مؤكدة لكل من تلزمه صلاة الجمعة. Akk win fi telzem ṣalat lǧumuɛa, ilaq ad iẓẓal ṣalat lɛid. Ṣalat lɛid اللي هي بعد الغروب إن شاء الله تعالى في وقت الضحى. شرعت هذه الصلاة، يعني صلاة العيدين في الحقيقة، شرعتا في السنة الأولى من الهجرة النبوية المباركة. Yeɛni deg useggas amezwaru i d-ihujer Nnbi صلى الله عليه وسلم si Mekka ɣer Lmadina, dinna i d-yusa lmecruɛiyya, ccerɛiyya n ṣalat lɛid tameqqrant neɣ tamecṭuḥt. من الآداب خروج النسيان والصبيان إلى الصلاة. Yeɛni ad ffɣent tulawin, arrac imecṭaḥ, إلى آخره, xaṭer wagi tagi شعيرة من شعائر الله الظاهرة. ilaq ad tban. Ṣalat lɛid ad tban, ad iban lferḥ. Ur d-ittban ara lferḥ kan s ixerfiyen, neɣ ad tban s lejwi n warrac, neɣ kan xaṭi, neɣ s llebsa lǧamila, yessemdan, ur yesɛi ara akk llebsa zeddigen, yeḍfen, ila axirih. Walakin ad tt-id-nbeggen ccaɛira-agi s wacu? Ad tt-id-nbeggen ṣalat lɛid, rijal, nisa, siɣar, kibar, ila axirih. من الآداب مخالفة الطريق كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. Yeɛni, mi ara d-iruḥ, matalan, iṣubb-d usawen-agi, yezmer iṣubb-d ɣer ṣṣalat lɛid dagi. Seg yiwen ubrid, mi ara yuɣal yuɣal s ubrid wayeḍ. Ayɣer? Bac ad ikeṭṭer ccuhud n lxayr. Liktar min ccuhud n lxayr. Ay atmaten, neḥwaǧ lmalayka s waṭas ad icehden fell-aneɣ s lxir. Lidalik, bnadem ma yewwi-d yiwen ubrid, yuɣal seg wayeḍ, tagi min ladab. Mačči obligé, mačči d lḥukm ccerɛi wajib. Min ladab, des fois bnadem ad d-yas s yiwen ubrid, wa yuɣal seg ubrid wayeḍ. من الآداب كذلك ومن إظهار للشعائر، شعيرة العيد، التكبير. التكبير ay atmaten bnadem, ama عقب الصلوات أم في غيرها، في أيام العيد وفي أيام التشريق، yelha ttakbir الله عز وجل: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Yeɛni, ttakbir yelha ussan-agi, yesɛa lqima tameqqrant. وطبعا وهو من الذكر، ورد القرآن الكريم في آية جامعة: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Laya-agi ɛamma di mkul zzman, di mkul mkan, walakin xaṣṣatan di lɛidat, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iwekked-d akteṛ bac amdan ur iɣeffel ara f dikr Allah subḥanahu wa taɛala. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas i Muɛad bn Jabal في حديث آخر جامع, yenna-yas: يا معاذ والله إني لأحبك. Yenna-yas: Ya Muɛad, ḥemmleɣ-k. Yenna-yas: Ur tettu ara دبر كل صلاة, yeɛni mi tfukkeḍ taẓallit-ik, ad tedɛuḍ Ṛebbi, ad d-tiniḍ: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. A Ṛebbi, ɛiwen-iyi bac ad k-dekreɣ, bac ad k-cekkreɣ, bac ad k-ɛebdeɣ. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Lɛulama nnan-d الذكر هو أيسر العبادات. Meɛna ddikr d lɛibada fessusen, d lɛibada xfifen, xaṭer ur teḥwaǧ ara lwuḍu, ur teḥwaǧ ara rrukuɛ, la sujud, la hay'a min hay'at, walakin الذكر يكون على جميع الأحوال، di mkul zzman, di mkul mkan, وعلى كل حال. Ba uḍḥiyat lɛid. Da, d acu i ilaq ad t-ixdem bnadem deg wass n lɛid? Luḍḥiya. Uḍḥiyat lɛid, da sunna mu'akkada عن النبي عليه الصلاة والسلام، لأنه واظب عليها. على، يعني، طبعا تكون السنة مؤكدة للقادر غير العاجز وغير الحاج. I win izemren, tikwal yettili wakken yewwa ur yesɛi ara lqima, ad ak-inin amek akka, lɣaci lluẓen, kunwi tessdum ixerfiyen, ikraren, ukada, lɣaci ur sɛin ara ixxamen. Ya subḥan Allah, yeɛni, mi nexdem ḥaǧa, lɛibada kif ayɣer? Ma nebna leǧwameɛ, ayɣer ur txeddmem ara lmuzinat? Yak akka, sbiṭarat ukada. Acu nɛeṭṭel lḥaǧa deg umkan-is? Ayɣer ur nettemɛawan ara afus deg ufus, ad tent-nexdem yakk? Ad nebnu leǧwameɛ, ad nexdem lmuzinat, ad nernu sbiṭarat, ad nernu lakulat, ad nernu, u tagi d luḍḥiya, d ssunna n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, rnu-yas, uɣal ar deffir n Sidna Ibrahim Lxalil, u tamacahut n Sidna Ibrahim Lxalil d Sidna Smaɛil, ɛalayhim ssalam, meɛrufet di tarix-nneɣ lislami lmucriq. Lakin, a jmaɛat lxir, ccṛeɛ yenna-d i win izemren, i win izemren, بشروطها الشرعية الواردة في الفقه الإسلامي. Ṭayyeb, d acu d lḥaǧa i wumi ara yexdem nneḥr ass n lɛid, ass n azekka, neɣ يومان بعد العيد؟ يومان بعد العيد، إما ass n 10 di lḥiǧǧa, yeɛni ass n lɛid, يوم النحر، يوم الحج الأكبر، neɣ ass n 11 min di lḥiǧǧa, neɣ 12 min di lḥiǧǧa. Yezmer yiwen yusa-d d amsafer, ur yesɛi ara, am ass n 9, neɣ acu, iǧuz ad s-izwir telt ayyam-agi uḍḥiya-ines. D acu n beɛḍ ladab ay atmaten, ad t-ixdem bnadem yelha. Bnadem ad iṣeddeq mačči d tulut, am akken meɛruf ɛend beɛḍ nnas akini un tiers, ad ibḍu axerfi-nni neɣ ikerri-nni tlata. Un tiers ad t-yečč netta, un tiers inebgawen d-yasen, un tiers ad t-iṣeddeq. Neɣ un tiers ad t-iddaxer. Xaṭi, mačči obligé tagi akken txedmeḍ lbaraka. Wa yelha mkul ḥaǧa tesɛuḍ deg-s lajer. Ayen ara ččen iɛeggalen, ayen ara d-asen, inebgawen mi ara d-asen, akka i d-iɣafran, i d-iɣafran, la igellilen, lǧiran, ila axiri. Tagi ulac deg-s ḥedd muɛeyyan, ulac deg-s ḥedd muɛeyyan. Uḥaǧa nniḍen, xaṣṣatan ṣṣḥab lbaṭimat, wid yettɛicin di lḥumat u kada, llant beɛḍ n ladab ilaq ad ten-neḥtarem. Di temdinin sɛan macakil timeqqranin, mačči akk ɛla kulli ḥal, illa wanda ad yexdem yezwi ikerri neɣ axerfi deg ubinwar, idammen ad sen-ndin, kulci ad ibuci, asiwel i plombier, les urgences, neɣ di la cage, idammen, lewsex, izan, u kada. Tigad-agi ccṛeɛ ur d-yenni ara ad txedmem uḍḥiya, u ad txalfem ladab. Xaṭer di ccṛeɛ yella leḥkam lfiqhiyya, walakin daymen min muttaṣila bil adab wal axlaq. Daɣ ccṛeɛ yettweṣṣi ɣef leḥdaqa, yettweṣṣi ɣef ttrebga, yettweṣṣi ɣef tezdeg. Hakka, neɣ kra ad awin ixerfiyen-nsen, ad ffɣen ɣer lḥuma, ad mceččawen ixerfiyen. La violence min gar ikerran, iɛǧeb. Ilaq ad mberrazen, ilaq ad wikerri ara iɣer wayeḍ, mbeɛd ma rẓent wacciwen, mbeɛd ad yuɣal merfuḍ, dɣa ilaq ad ruḥ ad yaɣ wayeḍ. Muckila, llant kra n temsal ay atmaten, ur ilaq ara ad nqabel lɛid n lferḥ, ad t-nqabel s wayen ur nelhi wara, s wayen ara yesluɣen ulawen. Ccṛeɛ yettweṣṣi bac ad izdiyen wulawen. I teqbaylit-nneɣ d imezwura, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. D taqbaylit, ḥadit rawahu amaziɣiyun muslimun. Ma cebḥen, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen, u ilaq ad nexdem kra n tɣawsiwin ara yesluɣen ulawen, neɣ ara yessalsen, yeɛni, ɛaḍamat u qudusiyat hadihi ccaɛira. Jim, العيد مظهر من مظاهر تعظيم شعائر الإسلام. Lɛid-agi, aytmaten, ilaq ad ixdem bnadem nniya bac ad iɛeḍḍem ccaɛira li hiya Ɛid al-Aḍḥa al-Mubarak. Llan kra n yimdanen, smeḥt-iyi, ass n lɛid ad tili d iḍes. Akken a xuya, jour férié, ad ṭṭseɣ, mačči la grasse matinée, ad d-ikker f 3. Ur ẓriɣ amek ad s-nsemmi akk. Yeɛni, ur ttbin ara fell-as amek normal, ad as-iniɣ d lɣaci ḥeznen. C'est normal, kul ḥaǧa deg umkan-is. Ineslem yesɛa lmacaɛir, yesɛa les sentiments, ilaq ad t-ixdem, ad t-ixdem. Walakin tagi, d ccaɛira n Lislam, ilaq ad as-nefk azal, xaṭer nekkni d inselmen, u Ṛebbi yenna fi Lqur'an Lkarim, fi surati Lḥeǧǧ, ayat 30, ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Tagi surat Lḥeǧǧ, aya 32. Tbeggen-aɣ-id ay atmaten belli تعظيم شعائر الله من تقوى القلوب. Win yesɛan liman, win yesɛan tteqwa deg wul-is, ad iɛeḍḍem هذه الشعيرة ويظهرها، am akken d بالتكبير والتهليل وحمد الله عز وجل إلى آخره. ثانيا، ad nmeslay ciṭṭaḥ f ayen ثانيا، العيد وصلة الأرحام. Nekfa العيد والعبادة، tura العيد وصلة الأرحام. Ṛebbi Lqur'an Lkarim yenna-d di l'aya tamezwarut min surat Nisa: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Surat Nisa, l'aya tamezwarut. Ṛebbi iweṣṣa-yaɣ-id f صلة الأرحام. صلة الأرحام. Tagi d l'aya. Ma nuɣal ɣer ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, tefka-yaɣ-d ttafaṣil. Alif. تبادل التهاني والتغافر. Gar-aneɣ d inselmen. Ad d-nini ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa ɛidkum, lɛid amerbuḥ, ini-t-id akken tebɣiḍ, lmuhim, wagi d awal i yelhan ad yili deg yilsawen-nneɣ, deg wulawen-nneɣ, deg wass n lɛid. تبادل التهاني وكذلك المغافرة. Taɣafur. Ama di lḥuma, ama di twacult, ama deg udrum, ama di taddart, ama deg ubrid, ama di lǧameɛ, fin tessneḍ, fin ur tessineḍ. Mačči ad tettwaliḍ ad textireḍ lmawen. Win tessneḍ ad tɣafreḍ, wayeḍ xaṭi. d inselmen, ur ntettu ara belli tella tagmat ay icerken akken ma nella, mačči kan deg idammen. Ṛebbi yenna di Lqur'an: "إنما المؤمنون إخوة". Ṣafi, nesɛa tagmat, tagmat i wudem n Ṛebbi, tagmat di ddin, sellem ɣef win tessneḍ, win ur tessineḍ, di lǧameɛ, di lḥuma, di lqahwa, deg ubrid, في كل مكان. Tis snat, صلة الأرحام. Teslam i layat n Ṛebbi subḥanahu: "واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام". Walakin Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yefka-d tafaṣil صلة الأرحام. منها حديث كثير من حديث جبير، إن النبي عليه الصلاة والسلام في حديث أخرجه الإمامان البخاري ومسلم: "لا يدخل الجنة قاطع". Tagi من أحاديث الوعيد، يعني قاطع الرحم. Win akken ara igezmen akk lexyuḍ i t-icerken akk d imawlan. Ulac la atmaten, la leɛmum, la lexwal, walu. Igzem akk lexyuḍ. Mbeɛd yettẓalla, yettẓuẓu, ahat yettḥuǧǧu, ahat ixdem kullec. A ǧmaɛat lxir, ṣilat ṛṛaḥem tesɛa lqima. Tesɛa lqima, yusa-d Ṛebbi d nnbi fell-as. Ur ilaq ara nexdem kan ayen nebɣa, ilaq lebɣi-nneɣ ad t-nerr deg uɣerbal n ccṛeɛ, di lmizan n ccṛeɛ. Ma iqbel-it, Allah ibarek, ur t-yeqbil, ur t-iqbel ara. Yezmer tura i wen-d-iniɣ, smeḥt-iyi, ad k-iniɣ nekkini mceččaweɣ akked xali, neɣ d ɛemmi, neɣ d gma, nniɣ-as nekk yid-k alamma d yawm lqiyama. Mi truḥeḍ ad s-thedreḍ, ad s-ihder ccix, ad s-yini la, هذا أخوك وغافر وسلم عليه وطلب له السماح، يقول لك jamais. يقول لك أنا عندي الرجلة، ولا يقول لك أنا عندي هذا. Sɛiɣ nnif. C'est-à-dire, madam yesɛa nnif, yesɛa tirrugza n lekdeb, alors ma iqbelc lemṣalḥa, u ma iqbelc lemɣafra. Jamais. Win ixedmen akka, ixulef ccṛeɛ. Ula ma d netta i k-iḍelmen, ɛfes fell-ak. Tesɛiḍ lajer. Tesɛiḍ lajer. Ccbaḥa n urgaz d tirrugza, uɣalen di lmizan n teqbaylit, akka i qqaren. Ccbaḥa n urgaz d tirrugza. Yerna ma yeffeɣ lexbar belli d kečč i yerẓen ar gma-k, d kečč i t-iɣufren, d kečč i yezwaren ɣur-k, yeffeɣ lexbar. Teẓriḍ belli s imdanen, ass-n wagi d argaz, ɛṭih ṣṣaḥa, wagi d lmumen, u qqaren i teqbaylit, win iǧǧan i yenǧan, win iǧǧan i yenǧan. Ulac wara k-yinin, keččini txuṣṣeḍ tirrugza, imi d kečč i iɣufren ɛemmi-k neɣ baba-k neɣ jeddi-k. Abadan! Wa Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yefka-yaɣ-d la référence, trois références, tlata. Yenna-d: "وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون". Ṛebbi la ixedmet lxedma-agi wara tt-iwalin. Ṛebbi d amezwaru, akked Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, akked lmumnin. Lmumen yesɛa lmizan n ddin. Ur k-yettḥasab ara, ur k-yeqqar ara keččini, madam kečč i yerẓen ar gma-k, ur tesɛiḍ ara tirrugza, ur tesɛiḍ ara liman. Abadan, ad k-yini بارك الله فيك, أعطيك الصحة, tɣelbeḍ cciṭan-ik, tɣelbeḍ tanefsit-ik, wa k-ɛandeɣ. Xaṭer ahat ula d netta yesɛa ugur i twacult-is, mi k-iwala txedmeḍ akka, txedmeḍ-as ifadden, ad k-yini wellah i tefkiḍ ders pratique, concret, ad k-yini wellah ar tura ad ruḥeɣ ad ɛefseɣ f wul-iw, ad ɣafreɣ ɛemmi, ad ɣafreɣ jeddi, ad ɣafreɣ ila axiri. Ṭayyeb. Daɣen Nnbi عليه الصلاة والسلام di lḥadit wayeḍ, yenna-d: "ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها". Yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, حديث صحيح، أخرجه الإمام البخاري ومسلم. Yenna-yas: "Ya Rasul, nekkini ttawiɣ, yeɛni, أصل رحمي, ad ten-ttɣafareɣ, ad ten-ttẓuruɣ, nitni ay gezzmen." Acu s-yenna? Yenna-yas: "ليس الواصل بالمكافئ". Ɣafreḍ win ur k-id-nɣufer ara, win k-id-iɣufren, c'est normal. Yeshel winna, yusa-d netta, isellem fell-ak, iɣufer-ik-id, keččini daɣ ad tɣafreḍ. Donnant-donnant, zzyara muqabel zzyara. Tagi teshel. Werri iɛreḍ ktafek, win, di nnuqṭa taniya, sali niveau. Win akken i k-yeǧǧan, kečč ruḥ ẓur-it. Ad d-iniḍ un pas en avant, deux pas en arrière. Maɛlic, ɛefsu, courage. Lkuraj, xaṭer lǧuhd ɛindi yettɛawan. Lkuraj, tesɛiḍ nnacaṭ ameqqran. Smekti-d lḥadit-agi, yenna-d: "ليس الواصل بالمكافئ." Daɣ ay atmaten, à les jeunes, surtout wid isellen SMS, ur ilaq ara ad tili lemɣafra kan seld SMS. Lemɣafra ur d-yenni ara ssunna, ɣafer, ad yeqqim deg usalun, deg ufutay, ad yeṭṭef apurṭabl, ad iceggeɛ akk SMS i twacult-is. Yak ma llan. Ula ma yebɛed fell-as 50 mitra, ad iruḥ ad s-iceggeɛ SMS تحت عنوان صح عيدك. عيدك مبارك بالسلام. La, SMS ceggeɛ-it, ur yeṭṭif ara. Di Fransa, anda yella, di Sɛudiya, siwel-as, ur yeṭṭif ara, ur sɛiɣ ara idrimen, ceggeɛ-as SMS, mačči d ugur. Walakin ma yella di lḥuma, di taddart, gar-awen lḥiḍ neɣ sin, xaṭi. المغافرة بال SMS غير مقبولة إلا عند الضرورة، ma yella عند العجز، عدم القدرة. Tura ay atmaten, nnuqṭa taneggarut, ثالثا العيد وإصلاح ذات البين. طيب. Tura lemɣafra mačči kan di twacult, walakin ccṛeɛ-nneɣ iweṣṣa-yaɣ-id في إصلاح ذات البين. Mačči d lɛib ad nemxalaf lɣaci, normal, di ddunit i nemxalaf. Tikwal mxalafen f wawal, awal kan mxalafen, wwin cehrayen farc. Ur ttlaɣin ara, ur ttemlaɛin ara, ur mzagen ara. Yefka Ṛebbi lɛid, profiter, mṣalaḥ akked gma-k. Ttemxalafen f wawal, ttemxalafen f trika, ttemxalafen f ccarika, ttemxalafen f tlisa, ɣef tzemmurt, ɣef tmurt. Normal. Sɛan lxilaf, normal, di lbacer i tellam, mačči d lmalayika. Aql-aɣ akked lbacer, ma nemxalaf, normal. D acu yellan mačči normal? Ma yella ulac wa iɣeṣben wayeḍ, ulac wa iɣafren wayeḍ, ulac wa iqeblen ṣṣulḥ, lemṣalaḥa n wayeḍ. Tagi tidet. Tagi, wellah, ma tesɛa aucune valeur. Ama di lmizan n tcerɛit, ama di lmizan n teqbaylit, neɣ n tjaddit, neɣ tnaṣlit. Xaṭer tikwal aqbayli iḥemmel ad s-tehder f teqbaylit, mačči d taqbaylit tagi. Ixwa yettemxalafen, mṣalaḥat. En plus, Ṛebbi subḥanahu yenna-d di Lqur'an Lkarim, fi surat Nnisa, aya 122, yenna-d: "والصلح خير." جزء من الآية، والصلح خير. Yenna-d fi surat Lanfal, aya tamezwarut: "فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم." Agadet Ṛebbi, mṣalaḥat. Wali kan, deg tezwar n aya, tezwar s lxuf n Ṛebbi. C'est-à-dire, yiwen ur yugad ara Ṛebbi, c'est normal ur iqebbel ara. As-iniḍ agad Ṛebbi, jamais. Nekk yid-s alamma d yawm ddin. La lferḥ, la lqerḥ, walu. Acu yeḍran gar-aneɣ? Akka, nemxalaf, nemxalaf. U tikwal ttweṣṣin wiyaḍ, akken ma mmuteɣ leflani, ḥadret ad iḥḍer lǧanaza-inu. Interdit. Tigi akk d lwaṣaya baṭila. Ur d-qqar ara baba iweṣṣa-yi-d neɣ jeddi iweṣṣa-yi-d. Lwaṣiya-agi, mi tt-terriḍ deg uɣerbal n ccreɛ, ccreɛ ak-iqqar tebṭel. Tebṭel, ur tt-yeqbil ara. C'est pour ça lwaṣaya-agi baṭila. Ur ilaq ara ad neffer leɛqel ay atmaten. Akka, mbeɛd nessexṣar, yefka-d Ṛebbi munasabat lɛid, leɛwacer, ilaq ad nemṣalaḥ. Tesɛiḍ weltma-k, temxalafeḍ, ččar-as tawwurt, neqqar s teqbaylit. Tawellift. Tawellift, lukan ad s-tceggɛeḍ azger, ma ur teẓẓureḍ ara kini, ur yi-tessferḥeḍ ara. Udem-ik i d amezwaru. Ččar-as tawwurt, ɣafer-itt-id, sellem fell-as. Tikwal surtout ma llant teslatin rebɛa, xemsa deg yiwen wexxam, tiyaḍ akk sɛant wa d imawlan ad iɣafren, tagi meskint teqqim teḥzen. Ur tečči, ur teswi, ur tefriḥ, ur tɛegged. Ayɣer? Axaṭer imawlan-is ǧǧan-tt, ttun-tt. Neɣ ad tt-nettkal. Asmi yella umɣar yettɣafar-d yessi-s, asmi yemmut umɣar, atmaten sɛan ccɣel wayeḍ, ttun tiwelliyin, ttun tiyessetmatin. Tiwelliyin sɛant azal ay atmaten, xaṣṣaten di leɛwacer-agi, ur ilaq ara neffeɣ fell-asent liṣlaḥ. Ur d-qqar ara nemxalaf yiwet n temɣart, aṭas n tmeɣriwin-nneɣ ǧǧant-d lḥif. Meḥsub, nekni timeɣriwin-nneɣ lhant. Sɛant la plupart n tmeɣriwin-nneɣ d tawaɣit. Acḥal n tmeɣriwin i uɣal d la boxe daxel, mulaka, les caméras rẓent, les portables rẓen, berru, llant lawan yebran wass n tmeɣra. Normal, d ayen ẓran i tt-ẓran. Ǧǧant-d lḥif, xaṭer ma nxulef ssunna, c'est normal. Nemxalef kan cwiya di repères, ad yexdem ccṛeɛ, ad newqeɛ di twaɣit. Ad newqeɛ di twaɣit. Bla ma nniɣ-d détails, ad neẓra. Walakin maɛlic, yefka-d Ṛebbi tura, munasaba n lɛid, ilaq ad nemṣalaḥ, ilaq ad nemɣafar. laxaṭer, ila axirih. U daɣ Ṛebbi yenna-d di laya nniḍen, yenna-d fi surat Nnisa, aya 114: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Wigad yettazzalen ad ẓḍen lxir ger yexṣimen. Am akken k-d-nniɣ yiwen wass, cciɛar i d-ǧǧan imezwura, slogan, mi ruḥen ad frun taluft, d acu qqaren? Qqaren: nusa-d ad nezzizdeg ulawen iluɣen. Am akken d-nnan wayeḍ, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Nusa-d ad nezzizdeg ulawen iluɣen, ad necber ayen yerẓen, wa nebnu ayen ihudden, wa nxiḍ ayen iqerṣen. Tagi d taqbaylit yesɛan aẓar ɣer tcerɛit. Lidalik Ṛebbi yenna-d: أو إصلاح بين الناس. ومن يفعل ذلك, win ara ixedmen cci-agi, ابتغاء مرضات الله, ad t-ixdem i wudem n Ṛebbi, فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Alors, ma yenna-d Ṛebbi أجر عظيم, mačči d kilu neɣ d aqenṭar. Ala Ṛebbi i yeẓran acḥal lmizan n الأجر العظيم. والنبي عليه الصلاة والسلام في حديث رواه الإمام الترمذي, yenna-d i ṣṣuḥaba: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ Ma ken-id-xebbreɣ s yiwet n lxedma i yifen nnawafil n tẓallit neɣ n ṣṣadaqa neɣ n Remḍan? Nnan-as: بلى يا رسول الله. Efk-aɣ-d lexbar, acu ccɣel-agi i yesɛan lajer d ameqqran? Yenna-yas Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yasen: إصلاح ذات البين. Yeɛni, ma tqebleḍ lemṣalḥa, neɣ tqebleḍ wigad yusan ad ixdem ṣṣelḥ gar-awen, neɣ keččini ad tettazzaleḍ gar yimdanen yemxaṣamen ad txedmeḍ lemṣalḥa, ama sseɛd-ik, wagi d lajer ameqqran. Di taggara, Ɛid amerbuḥ, عيدكم مبارك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.